me. Que nadie más alrededor de mí ha hecho. And in the process of him doing the will of God, en el proceso de él hacer la voluntad de Dios, many people mocked him and laughed at him. Mucha gente se rieron y se mofaron de él. It's kind of similar like the story of Peter. Casi casi se iguala a la historia de Pedro. When Peter and the other disciples were on the boat, cuando Pedro y los otros discípulos estaban en el bote, when they was on the boat, cuando ellos estaban en el bote, the Bible says, la palabra dice, that the waters were disturbed, que las aguas estaban disturbidas, the winds, que el viento, was boisterous, era hacían bulla, they were boisterous. Hacían bulla los vientos. So now the 12 disciples are in a boat. So ahora los 12 discípulos están en el bote. The Bible says, y la palabra dice, that it was the darkest hour of the night. Que era la hora más oscura de la noche. Amen. Let me tell you something about Peter. Déjame decirte algo de Pedro. Peter was a fisherman. Pedro era un pescador. And when you fish for a living, cuando tú pescas por un vivir, you see, Peter was not fishing for a sport. Tú ves, Pedro no estaba pescando por lujo, por, or to have fun, o para divertirse. He was fishing so that he can eat. Él estaba pescando para que pudiera comer. So he made sure. So él se aseguró that he learned everything that he needed to learn. De que él aprendiera todo lo que tenía que aprender. So that he can get himself something to eat. Para que él pueda cachar algo de comer. I don't know about you. Yo no sé de ti. But when you're hungry, pero cuando tú tienes hambre, you will do things that you will naturally not do when you're not hungry. Tú vas a hacer cosas que no harías. Oh, come on, somebody. Cuando tú tienes hambre, when you are hungry, tú haces cosas en tu vida. You're gonna do things in your life that no son naturales. That are not natural. Hasta te da genio cuando tienes hambre. You even get upset when you're hungry. Siente la debilidad y te pone de mal humor. You feel a weakness and you get upset. You see, cuando te da hambre y sé. You see, when you're hungry and tú no actúas normal. You don't act normal. You see, so Peter had to know what he was doing. So Pedro tenía que saber lo que estaba haciendo. And he was frustrated. Y él estaba frustrado. So when Peter was on that boat, so cuando Pedro estaba en ese bote, and the waters were disturbed, y las aguas estaban moviéndose, and the winds were boisterous, were heavy, y los vientos estaban fluyendo, right, strong, fuertes. You see, one thing about Peter, una cosa de Pedro, he knew that the water was dangerous. Él sabe que el agua estaba peligrosa. He knew what kind of wind this was. Él sabía qué clase de viento. You see, because the fishermen that's on the boat, porque los que estaban en el bote, they know which way the fish is. Ellos saben en qué dirección está el pescado. And they know where to sail. Y ellos saben dónde navegar. They know where the waves are coming from. Ellos saben de dónde vienen las olas. You see, when you're on a boat, cuando tú estás en un bote, one thing that a good fisherman, una cosa que un pescador bueno, learns not to go against the current. A él aprende no ir en contra del corriente. But go with the current. Pero ir con la corriente. Now I'm going to take you there. So he's on a boat. So él está en un bote. It's the darkest hour of night. Es la hora más oscura de la noche. The winds were boisterous. Los vientos estaban soplando. The waters were wild. El agua estaba bien, bien brava. And to top it off, y para encima de eso, top it off, they see something. Ellos vieron algo that looks like a ghost. Que parecía un fantasma. Coming towards them. Viniendo hacia ellos. So what do you do? So qué tú haces? When you are in a boat. Cuando tú estás en un bote. It's dark. Y está oscuro. The waters are wild. Y las aguas se están moviendo. The winds are boisterous. Y los vientos están soplando. And everybody that's around you, y todo el mundo que te rodea, is going crazy. Se está volviendo loco. Is losing their mind. Están perdiendo su mente. Peter says, Pedro dice, Lord, Señor, if it is you, si ese eres tú, call me, llámame, upon the waters, encima la agua. Ain't that crazy? Eso es una cosa loca. Ain't that crazy? Eso es una locura, ¿no? We're not religious here, right? No somos religiosos aquí. We're not religious here, right? Can no, I talk no somos religiosos aquí. ¿Podemos hablar con ustedes? If it was me, si fuera yo, I would say, God, yo diría, Dios, if that's you, si ese eres tú, stop all of this. Para toda la tormenta. And bring the sun out. Y trae el sol. God, Dios, if that's you, si eres tú, take this fear away from me. Quítate miedo de mí. God, if that's you, Señor, si ese eres tú, save me. Sálvame. But you see, when you learn
to know God, pero cuando aprende a conocer a Dios, you ask him to do the impossible. Tú le pides hacer lo imposible. So Peter said, so Pedro